ito na mga kabukid. Ito na lang yung hindi natin na abunuhan mga kabukid. Tutunay na tong maisan ko mga kabukid, di na to iay. Mga kabukid, ato yung sugdon di ani mga kabukid. Mo ni ang tinuod na tong maisan mga kabukid. Atong gi post dito mga kabukid. Iay to. Anini amo na to ang abunuhan mga kabukid, mao paniwa katila og abuno mga kabukid. Ito ni abunuhan ba pamasin pud mga kabukid nga mga pareha sa to ang gi post dito sa iay mga kabukid. So nang sugdan niya kabukid ato ning ahog ning urea og complete. Uy, pagkulat nga. Mga kabukid atong ilubong og gamay mga kabukid para kay di kuan mga kabukid diri ata magsugod kay pag yun ni katila gabuno mga kabukid pamasin na kon mubintahan ning atong mais.